Hello, ripengrang. Na·simang ia angni jakasichi donggipako ma·sia ma·siatchenga. Bang·an ma·sigen. Ian Birem Bisem. Birem Bisem mongba bimangde Bitongtong dal·ane channel. Biade saksa YouTuber. Bini channel-kon Birem Bisem inemna dona. Biara an·ching A·chikrangoni mingsinbegipa, niksengbegipa manderangni bidingo sandikolame, am·kolame mingna biography dake video-rangko tarironga. Uni atchiani mai kamko ka·enga, bano janggi tanga, bano skul poraia, bano college poraia, mai kamko ka·e janggi tangenga. Uarangni bidingo am·sandiemna bia video tarironga. Skango angni giminba tariaha bia. Iano da·o chinga ia Dudhnaio rongemingna dilsa asonge golpoe roenga. Biade saksa YouTuber ong·a baksana. Ia North Garo Hills-ni meba saksa kal·na changbegipa cricketer ong·a. Biade North Garo Hills-ode dingtang dingtang biaprangchina state level-o kal·a mo? State level, district level kal·a. District level-o kal·a mo? Oh, bini bimingko aganatna jamangenga. Lawrence Marak mo. Bini bimingkode Lawrence Marak minga. Saobarang bini channel-ko nina sikode anga link-ko description-o on·atenga. Channel-ni bimingde uan Birem Bisem. Birem Bisem ingenchimoba niaibo bimangkode Birong Bitong nikaengamo. Dakemingna bia saksa YouTuber ong·a baksana, cricketer ong·a baksana, aro bia mingsa nama business-kon ka·enga. Jekon an·ching aganamo biodegradable ine agana. Biodegradable plate-rangko aro mebarangko bia tariemingna aditan supply ka·enga. Badia badia biaprangchina supply ka·enga? Da·o dipate mija changsa Chennai-chi watata. Chennai-chi. Aro dakemingna aro bia local area-rangoba banoba bia party uan dakgiparango ia maine agana gue dogona mungo. Gue bijak. Gue, oe, bijakniko dognaniko plate-rang, batirang tariemingna pala aro ian an·chingni environment-nade bilongen namgipa, maina iara sojronge bon·inggipa ong·ani gimin iarangko jakkala. Dakemingna saobarang uarangkoba nanggenchim ong·ode order ka·na man·gen. Da·o ia wachi batangahode bang·a manderangan biana, baruna, maia party-na dakbagnokba mo. Aro banoba picnic-rangna, inode na·simang order ka·na man·gen. Phone number on·atna man·enga ma? Acha. Phone number-ko anga on·atenga, saobarang plate bati ia biodegradable mebarangko nangode, na·simang order ka·na man·gen. Order ka·ani baita salrangoni gisepba man·gen? Iade aganade man·jo, order ka·a basakode ra·gipa bang·ode dongchangja. Oe. Indiba da·o wachiode stock ka·a dongaia. Stock ka·a dongaia. Oe, wachiode 4000, 5000-ode changsaman man·aigen aro. Indiba da·ode season-rangode donna man·jaro. Oh, season ua. Season da·o arak November dipatrangde. November dipatrangde donna man·ja. Man·ja. Maina unode bia, oe, oe, da. Party, picnic, habi jabi, maiba dakgiparangan bang·bagnokchongna mo. Oe, da·o tadi chinga, iachi chalan watata na, be mijao changsa Chennai-chi watata, Chennai. Guwahati. Guwahati. Ina be biarango jakkalode rongja aro saoba songo noko 100, 200 ra·giparangde, bade mamung ong·ja, man·chakaia uarangde. 1000 dake 500 ra·giparangde, indiba bang·e bang·e ra·osa order ka·na nangaia aro. Dakemingna nisoenggiparangba baita dake dam ong·engen ine singnaba donga. Na·a una aganasrangbo gilprako ba 100 piece-to ba 50 piece-to baditarang ra·a urangko? Dokanrangode kome on·na nangaia. Oh. Aro da·o dake supply ka·gipade mane bang·e ra·a. Nini pickup-sa ra·a, uni gimin uarangnade kome on·a, indiba. Ino dokanna dake, mabana chalanade. Palskagiparangnade. Oe, oe, damkode niguke on·na nangaia aro. Banonichim biap man·chade, Bajong? Bajong mane Bolsrong. Bolsrongni. Ia North Garo Hills-oni ong·a, saobarang order ka·na nangode basakoba. Anga description-o phone number-koba on·atenga aro bini channel-koba description-o on·atenga, na·sima iangemna check ka·na man·gen ne. Cha da·o grong ringbe golpo rimang dasan ong·aia. Then dake ia Dudhna re·baa. Untisa nanga kamna da·o bini aganatgipanan bostu ra·na re·baa. Man·ja. Order bang·e sokana dakemna una packing ka·na, plastic ka·na ipara. Order ka. Oe. Ia, sokade indiba ra·e packing ka·e donna nangaia. Packing ka·a rutode. Packing ka·ja dona rutode, noma ero.